Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Chwngbo norong nai tongo bellekheno hasuk kami amsayo tongino bo Aswkkhe music Kwrwng o je bo musical instrument tamui tongmani obo tamo musical instrument jeng abono tui bo kisa silayeno hengke bo tini tamono tui o lama kinaro asugui hori nam naui tongkha abono tui bo jeng kisa silaynai phaidi choyawi nai tongnani bagi koinai joto bukuksong no Hengke kaka nono puileno tini ni kisasa nono kok sungmawo lam sogodo nini bumung tamung kha Nitananda Tripura Vaishnav kami khe borong kha Joyrampara Gagarasara obo post office ke tam klai Sindhu Kumar na ke SK parabo hunjago na hengke mo long tribeli na acha o jaga norok tini tamo khailai dol Krishna Janmashtami Khanap Phani Bharata nang hengke norok oro tabuk tangi resabui tong tai tamo music tamui tong Bhagavan ni nam nagoin jutra tamai tong jago Bhagavan Krishna hengke o music instrument oboni bumung jutora oh acha hengke neng bu umurni simi Vaishnav no Sri Krishna no palai phaimani ang je 15 বছর বয়স নিজরা এখন জন্য nani mondir datong মন্দির তঙ্গ boro tongsa বলে বিপসিও bara balu age hada hasal হাচালিয়া gana wono গানা সে আং মন্দির লিকর নিগ তুলসী মন্দির tulsi mondir oh acha রাধা কৃষ্ণ ke norong o jagao koita jora tongnai जों इन्दै हमदि दुइटा तिनटा तंनाय duita tinta jora aboni pore khai हमन परहे नग थांनाय नग थांगो पूजा nini nongni o logiwo je tongnai rok obokai sabo अबखान बाय बन्दरो ताखो बगरो आनानै आफागु दो प्ले जतो बग दल खायो चांदा खगलायो पुजार नाय खाना ke nor o kamiwo no nung asayo na इ अकामि आं आसायबनि nongni kamiwo koita nukhung tong जिं नुखुं गाव 45 परिबार ताना 45 borok busuk bang nasa borok jamaga disorok kase ungnai disorok na jotoni se tabuk kothang tongo abo jotoni se kothang tongnai bura eba burisik ni bumung tamon nongni kamini parni jotoni bura एकमात्र सबले अंखा लखी biti बबिरक बकायसा बुरी हिंगार कायसा बुराम दिसिंगा आरो Enggak Basan Kumar Tripura. Bong kai nong kami joton se burisik bai bura boyosko mane boyosko bang. Boyosko bang. Kai nini kai busa butir to tongsa. Basa ta khukni ngo ka satong buri bukhungni tongo. Burungna. Neng je obo tam nai Vaishnav na norok Vaishnav. Neng Vaishnav bumang kai nini boyos 15 bosor ni simi nong kha. Mani 15 bosor ta ngkha 52 bosor. Acha. Cái nó khai tay tam cầm rồi khai anh khai chúng nó lấy ra phê babu bia khai cha phê bia nó bia khai mang nó sao lại yo cái nó này cầm yo khorok busuk madungi pas rok tong na madungi pas ini khorok bisik kere 3-4 jona tuh na bia pas rok la bia pas kai sa tung na kaisa MA pas keris cái nong ni kami to 45 ta nukhung tongo na hengke a nong kami ni bor bhai ke aju guri chalai to khu bahar khai jago ব্যবসা khai jago ai sa tam ব্যবসা khai mui ব্যবসা khayo hengke hu khai jago ai pele ar ta tong ar muse kai khana to janmashtami na janmashtami wo actually sabo bom motai no palai pusijak Basan Kumar khai kali pujiyo hai an ba phile bo je hek
bo okara hans ingke Rabindra bobo je Vaishnav bobo bobo Krishna bok topele inge boregi amut ta boregi hapele haitana nang boragi ngai boragi rok actually bom mutai no pusi Krishna Krishna na ngai ni logini yong burini bum khai lakti lakti bobo nang kahai no mutai pusiwo kai ni baksa dok hambai do hambai kulumka jotono koinai borni khukti sengkisa khnalaino khana sini yong okra khaito boto saka singno ke bo sawo khana janmashtami tongo ke norok boda khana janmashtami palina bagai mo rangkale khaitonglai nin bum khaita mukha LTV Tripura kamile Joyrampara Oke, norok o jagao je collection khaimani obo bai tamo khai pujaro nai naigena nongni collection buse ongkhoka taini nila tai nongni khai nor joton egloge da egloge na ke norok egloge no mutai khaileinai khana je norok tamna janmashtami palainai tini ni simida norok tini koita ni simi norok palainai tinle kokoroi khanapse khanapse odibas tongjar bahai ke chengnai norok khana odibas tongnai khumboklai nai tai kulai nai khana ka maisaya tongnai thuya tongnai khorcha thuya tongjang nai puja roi chalai nai aike tongnai nor joton thuya tongbai nai thuya tongnai joton thuya tongnai ta thuya tongui tam khaina sa tam khaina hain tongnai ta mutai pal goi mutai no suri tonglai nai tam huni suri nai tam khesuri tam huni suri nai sala Krishna na suri tongnai ta suri nai noro mane nono tam khaidi tam mandri di huni suri nai hai no gam kurung khe tongnai di ni gam kurung khaina ke yong burei nang khai tam huni suri nai ahini tongnai phele basa butoi joto gam kurung khe tong jalang thong bogobano bor bija phele akhe haitana acha Engkai norok tini to oboti chada khangai mutai rinai khanana engkai norok actually nongni kamio tongpur hain tongpur ke bahai ke aji guri chalai akhe tongja phele ata khaini ke aji lai akhe kam birka bi chaja phele ata ma boregi bin bungse boregi rok engkai boregi engkai bikha birna nango birka bi chaja mano boregi ingya engkai bikha biri meda haida bergi bade khai birka bi samaya malakanya khai birka odikar kari abo sabo ain sanamsa asole Bhagavan jugi jugi ekhe khaimani yong burei nungkon dino Krishna nukha tama nungna nungya ontorbai nungphule ontorbai mane bising bai bakhabai nungkha na toi nungya nang mataino suri puro tam huni suri sa Krishna no bakha kai khaiphele atama tamor khuni suri kok thai khilei tamor khuni suri ta khai sirngai Bhagavan ai soron khai tongja phele ana kya gam kurung khai jadi phele hinai basa butoi ana Bhagavan bagla goi ana kya an sale ulu kya basa butoi kya gam kurung khai kalang jadi ang thangpung hinai akhira khai ja phele kai norni mantra tong nanlai Vaishnav rokni mutai suri mani mantra to tong tongya doi akhai do mantra kisas khnari jaman obon khai samaya saime na abono hui ma tori nai guru thain jagai je samano guru thain jagai je salai mano nung ane guru bai dikhela da hingai to sai hol mano no haisina guru thain jagai samaya baba bole haisina engkai khana to janmashtami ni bagai hani joto muge jib gunang rong ni bagai tam suri ne sagade tam suri nai jib ganang rong bagai ta suri da rong ni bagai ta joton bagai makhai nei phele Bhagavan na ata khaine basa butoi suk thai natin kutin ata khaine ya okay doa ko hambai do hambai